Agent 540! Napalabas, iti pa nagpalpaliw ni Agaton, iti Ruarte Mansion. Nakita na dagiti Babada Santos, ken dagiti kakadwa na manipod iti kuliglig. Hilat met ngay masidig ni Doña Josefa ken Lakay Agaton. Iti sabali a bangir, nagsarita dan Nardo ken Lakay Agaton. May papan, iti impormasyon na nakalap ni Nardo, nga da na imula marihuana iti masakupan ti daga ni Doña Josefa. Iti panagmaymaysan ni Flor, imasidag ken kuana ni Santos, ket adda pang ibabaunan na ken kuana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Anya ti linaom ti bagkatag a karton? Di ka nagdamag tay. Basta ramidem ti bagbaga. Jak am-am mo ti ibagbagam a tao apang tedak iti karton. Ala, dumngag ka tay bagakan ka. Sino day kakatuam a lalaki, Agaton? Ay, kaanak ka, Doña Josefa. May samat la aman nalaw niti lugar da. Imayla nagbakasyon ditaw eh. Anyat nagan mo? Nardo, madam. Natayag kan mayat ti pamagim. Maibagay launay kan ka. Anyat kayat yo asawain, madam. Kayat mo, ti agtrabaho kanya. Ha? Agkasapulan ak iti lalaki dito'y mansyon. Nang runa kat addalangam kan nabiskat ka. Nagbakasyon nakla dito, madam. At dapay trabaho kiti lugar may. No'y bagakan ka dito'y kan ngagtalon. Mayat ka. Ha? Swelduan ka iti dakkel. Kat panawa mon ti trabahom iti lugar yon. Agtalo nagkadimot laang dito, madam. Wan? Ay, Doña Josefa. Nalaeng agtalon ti kaanak ka. Saan asika te kasarsaritak, Agaton? Apag iso ti panagbakasyon mo. O talaga ka sa pulak ti kadwa. Madam? Wala, kumanugot kan. Ay tabat lang. Mabalin mo ti mangrugi iti trabaho. Agananad ka iti ramidem Nardo. Delikado da ita. Tatagaton. Nairwama ko niti kasto a trabaho. Amo kontar aramidan. Anyan to nga ti pagbanagan ti amin. Basta gulimag ka nagpaliiw kayo lang. Siyak ti makam mo. Kat inton bigat. Adalag amin atignay dagiti tao na. Kastamot ni Don Josefa. Imanugaw ta dito'y kan mansyon nga agnaan. Uwan tata. Gaputad da kayat na kanyak. May panggap iti illegal nga aramid na. Nardo Barok. Kanayaw nga karkararagak para iti baligay. Ken baligi ti kaadwan. Agyaman nagtatagaton. Nabilin nyo ka din ni Flor may papaniti daytoy. Kasaritak inton madamdam a Barok. Sige tata. Tapno baligi daytoy nga aramidan. Kasta ka di amang? Well, agtrabaho dito'y ni Nardo. Kas babaunan wano agtalon. Itala ang makitak ni Nardo amang. Kabagyak gayam. Talaga may napumasyar dito'y. Di makil ijay syudad ni Nardo. Ngam apay nga imbagayo nga agtaltalon kat di makalgayam iti syudad. Nalaing mo't lang agamulo iti daga ni Nardo, iti probinsya may. Isuan na sursuro na. Nala, luwan niya man ti matmatlaw mo kinkuha na dito'y mansyon. Di mulatan ni kaskasuan. Wan amang. Para mo't lang ti pagsayaatan tayo da ito'y nga ibagbagakan ka. Si kagayam ti kabarbaro akadwami dito'y mansyon, Nardo. When, boss? Nay, hape nagkatawa kayo, boss? Magustuhak ti awag mo kanyak.
Rumbang lang awagan nak iti boss. Tasyak titaltalken ni Doña Josefa kadagiti amin aganwar na. Boss? Ala. Sumurot ka kanya, Nardo. Tay surok dagiti trabahoam. Umay ka. Anyat makulam, kin ni Nardo. Nagagatmet, madam. Ala, no pa'y kasta. Bantayam, tapno am muna dagiti rumbang nga ramidan na. Wen, madam. Sana parikot na ita. Wan gayam, kumusta dyan ang ibaunam kin ni Flor? Saan nga mo ni Flor? At inawit na akarton. Ket naglaon iti marijuana bricks. Binilin mo ka di adi naluklukatan ti karton? Wen, madam. Nabili na naimbag. Nabayadan nga minan dagichay a marijuana bricks. Santos. Madam? Mimat Nardo ti baon mo nga ag-deliver ka dagiti marijuana bricks. Wen, madam. Kumusta gayam dagiti dadto mapay amula iti kamaisan? Umadani matantipan nakapit da, madam. Naguray tayo lang iti sumagmamanungal daw. Ala, agsubli ka nga rodan iti ayan dagiti kakadwam. Bantayan nyo dagiti mariprepak a marijuana bricks. Tatagaton. Panagkunak. Pasigton a marijuana ti maimula itintero at daga ni Doña Josefa. Nalabit akasta. No, saan amalapdan ti dakes nga aramid na baraw. Saan niya mo dagiti daddo mangagtaltalan? Nga adda na imula a marijuana iti ungto ti daga a masakupan ti asyenda. Primera klase dagiti marijuana bricks. Doña Josefa, pangipanan mi kadagiti marijuana. Iti bodega iti mansyon. At orayan tayo dagiti big time buyer. Ariglado, madam. Sumagmamanula nga bulan, naapitan dagiti primera klase a marijuana. Ala, ayabam ni Nardo, tayo sa tikadwayo nga agawit kadagiti marijuana. Madam. Sana matagtaga rin ni Nardo. Kasla da pa nagkadkad na iti trabaho na. Agtalon ti imbaga katrabaho na. Salmat kayam, tagbagkat kadagiti maapit a marijuana. Madam, nalawa ti marijuana plantation nyo. Sigurado a milyon ti mapaglakwan kadagi jay. Wen, Santos, kayat ko apadwan dagiti maimula. Tapno ado pa iti maapit tayo. Ang kasanon dagiti manalon, madam. Agtalon lata dagiti daduma. Tapno agparang asapasap ti maimulmula ditoy. Natang kas kadapagay. Ngam ti didam mo. Adamat nakamula a marijuana. Madam. Anya nga tano bilinam amin ang dagiti manalon. Ta marijuana lang ti imula da iti entero ang masakupan ti dagayo. Plan-planwa kunday tabanag, Santos. Madanon tolata. Amang, kumaro man ti panaguyok yo. Agtumar kayo ni ti agas yo. Naibusin ti agas kaw. Anya, mabiit lang amang. Tadumawatak iti paggatang iti agas ka ni Doña Josefa. Saan din, Flor? Pangasim. Apay ngay? Kabailak ti bagay. Anusak lang nga ti agkarauyag. Amang, nakakaasi kayo nga guyuyan. Bagakmat ken kanon sa kabailan kahit. Amang, Flor, anak. Saan arumbang nga sikat ti dumawat iti bukod mo a kwarta.
Amang, Sana rumba ngagparparigat ka ngagtrabaho iti daytoy a mansyon. agdayta ka naman amang. Ay, na. Ay, Amang, agpudno kayo man kanyak. Apay akas damat kan tibag bagayo. Flower. Ay, Marigatan kayo nga agsao amang. ay na. Isungag tumar kayo kumaiti agas. Ay, lakaya kon. Di na kon panunutan pa eh. Ano, kas pangarigan ta ipulang kon tibulod ko abiyag iti na marswa. Amo ka na talagad kanton. Di kay kumaagsao iti kasta amang. Ay, marik na kat agkapsuta kon, Flor. Diyak kayat ti kasta nga ibagbagayo amang. Ah, mabiit lang. Dumawatak iti kwarta nga igatang ko iti agas yo. Apay, matay kan, Agaton? Donya Josefa. Kasi kamat, Agaton. Nadan kay ti sakit atibi. Man-mano ti agbiag iti dayta klase ti sakit. Jakon mas daaw. No apay a pinanawan na kayaw ni Don Enrico. Gapu iti nagalas nga ugali yaw. Anya, Isulaang ti bigbigak nga amaw. Gapu ta na singpet. Saan akas kada kayo adakas ti aramid na. nagturag kamatan amang ibaga kanya kiti kasta, Agaton? Nabayag a panawan a nagsirbi a kada kayaw. Amuyo dayta. Ha? Agingga ka di ita. Kat ni payla Enrico ti ayan ti simpatyam. Wendon niya Josefa. Amom kaday nga ado kadagiti padak a marigrigat ti mabisbisinan. Gapo iti kinagamrod mo. Onya, Naulpit ka kadagiti manalaw na manggamgamulo iti dagam. San apatas ti bingay dagiti maapapet. San kapay anak kuntintaw. Agasam, suswildo am langan ida iti nagbas si tagatad. Kurang pa'y apagbiagda iti pamilyada. nakarit ka, Agaton. Di mo amo ti posible nga ramidekan ka. Iti day tangay pagam. Among ka di adakal matibasol mo kanya. Sikati kadwa iti ni Enrico apimanaw. Sikati nang ilibas iti anak ko a babae. Aging gaita. Jakon nakit kita ti anak ko nga inlibas mo nga inted kin ni Enrico. Nagtungpalak lang iti bilin dun Josefa. Inaramid ko lang ti rumbang. Amom ka di, akailiw ko na yun ti anak ko a babae. Nasaya at mo, tadi mo nakadin na ti anak mo. Tapnusan at tumulad iti kinabastos mo. Anya, Husto ak kaday, Donya Josefa. Madam, ibagamla kanyak no kayat mon nga ipapatahin nila kay Agaton. saan amabalin amatay ni Agaton Santos? Anya? Iso pinagnaod ko manan dito'y mansyon. Tada kayat ko nga amuan kankwana. Anya ka di dayta, madam? Iso lang ti makaamo. No sa dinutayan ni Enrico kan ti anak ko. Dayta ka di ti rason, madam? Isong agnanauddan dito'y mansyon? Well, talaga day tati plano. Siguro, agkaidadakin ni Flor. Nagidan kami iti anaganak iti asawa ni Agaton. Agpada ababa itimpas ngay mi. Ngamdaksang kasat tapim mo sa iday di asawa na anaganak. Tsaka mo noan niya tinapasama. Kalpasan day tapagtang. Kaputan narigata nakmet iti anaganak. Nakapsutak iti day datyempo. Kastagayam.
Naglabas ti sumagmamano a bulan. At saan mi ang nagkinaawatan kin Enrico. May papan iti daga kansa ni kwa. Kinapod noon dakdakkel ti sa ni kwa ni Enrico ngam iti siya. Nakanagan kan kwa na ti daga nga iturturayak ita. Kasta gayam. Naamuak iti may sa agayam nga dan sa bali a pamilya ni Enrico. Iso ati anak ko laangan ti kayat ko makita kan bawyan. Anya ti banagan day tasaritan da Doña Josefa ken Santos. Gagayem denggen intun bigat ti paggibusan ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulliser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay